Buat bolo-bolo semuanya, saya ucapkan terima kasih atas dukungannya ya bolo-bolo. Ini bukan sekedar konten ya bolo, karena ini memang pekerjaan saya setiap hari, yaitu buruh nyadap bolo, buruh mencari getah, dan saya adalah satu-satunya kepala keluarga ya bolo yang mencari nafkah. Jadi ya apapun sebisanya ya saya lakukan bolo, yang penting halal untuk menghidupin keluarga bolo. Saya ucapkan sekali lagi terima kasih pada bolo-bolo yang sudah mendukung di channel saya Mustafa ASMR. Semoga rezeki Anda juga melimpah, amin.